Mi sto cagando addosso Letteralmente Ed è giusto che lo sappiate Letteralmente Perché conosco la mia squadra Conosco gli stati psicologici negativi Conosco i tunnel quando vengono imboccati E quando è difficile uscirne poi fuori È una trasferta ragazzi Non è una partita in casa E le pressioni secondo me stanno tutte dalla nostra Detto questo tra pochissimo Facciamo il nostro pronostico Marcatori e risultato esatto Diamo immediatamente Non aggiungerei altro Vuoi aggiungere qualcosa Diamo immediatamente il via La super sigla Quella più bella Ammaliante Spaziale Sensuale Quante volte hai detto sensuale? C***o sotto Smutandante Scommante Di Youtube Italia E ci vediamo tra poco E detto questo regà Ma vi diciamo tutto C'è più manca a parlare Ah vai Fatta la cacca Il c***o si sciacqua Bidi bi bo di bidè Dai lavati il c***o Anche tu come me Bidi bi bo di bidè Risultato esatto Marcatori Vai vai Lo vuoi proprio sapere Cioè ma sei proprio certo Di questa cosa qua Vai Allora Te dico Per me È 1x Tanto per Tanto per dire E alla fine però Sarà 1 a 1 Ma per noi Sarà una partita Di una sofferenza Inaudita Dove loro passeranno In vantaggio E ci avranno Anche più occasioni Da rete Per fare il secondo E li porterà in vantaggio Satriano Mentre per noi In un modo o nell'altro Su un'azione Fatta Da c***o Da calcio d'angolo Riusciamo a pareggiare Con Cristante Smolling Regà Giocate a pallone Punto So partiti Dagli Eh Ennamo Mamma mia Sei ripartita quel contropietro Mamma mia Su una Un lancio De spinazzola Che colpisce Dietro la nuca Un giocatore della Roma So ripartiti in contropietro A momenti segnalo Bravo Cristante Eh sì Bravo Cristante Ha recuperato un ottimo pallone L'ha riperso subito Passando la male Bravo Celic Bravo Bravo Fallo Ma come no Sì Sì No L'altro palo Pensavo ci fosse fuori gioco Qualcosa che aveva fermato il gioco Era tutto regolare ragazzi Ho guardato la messa L'ha schiacciata sul palo Non è impossibile Però ragazzi Mamma mia A momenti segnalo Era dentro Era dentro Ma stai in mutande Stai Sì Hai copiato un palo L'hai vista Certo Stavo Vai Paoli Ma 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 Che è Collo Daglie Sto in mutande Daglie Ma come ha preso la mira Daglie Paoli Mamma mia Ragazzi L'ho appena tirata fuori eh Ma la stavo a mette Ecco Eccetà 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 Ammazzate che gol Eccetà Balla indietro Guarda come se resta qua Mamma mia Mamma mia Come ha preso la mira Ragazzi Balla Come l'ha messa dentro Balla Balla Perfetta Balla Perfetta Butteci i guanti No non dobbiamo fa cazzate No non dobbiamo solo fa cazzate E' semplice No E' la cosa più difficile No Mamma che ha preso lui Patricio Mamma mia Ma che ha fatto un miracolo pazzesco Mamma mia Che cosa ha preso lui Patricio Palo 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 Palester Ma come ho fatto a vedere lui Da quell'angolazione Io pure ho pensato la stessa cosa Portiere battuto Portiere battuto palo Empoli comunque ha messo bene in calzo Molto bene E lascia a vantaggio però Infatti non comprendo Cioè ma è dagli un c***o di giallo Ma io lo vai dopo o no Cioè io Non mi ha messo a vantano il sangue al cervello Io non mi meraviglio più di niente Buona Mamma mia Cazzione Col tacco si è smarcato Si è liberato completamente da incacciatore Mamma mia Ha tirato un mollo Regà Eh ma più di quello un po' da fa Lollo ha tirato un mollo Eh Lollo ha tirato un mollo Ma più di quello un po' da fa Fai celic Mamma che ciavatta che ha fatto partire celic Vecchalla Quando gli parte la sciabbarabba atomica Mamma mia Casuale No Fabio però non è possibile Fabio C'è una mezza Una mezza occasione da rete Una mezza occasione da rete Non stai mai pronto Non sei mai pronto Cioè era finito Era finito Io stavo per dire Andiamo in tranquillità a fine primo tempo No non puoi Non puoi La stavi anche a gestire La stavi anche a controllare Devi fa tutto da capo Devi fa tutto da capo Soddistrazioni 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 Una spizzata Vai tu Vado io Cioè ma Un'incertezza Guarda quanta distanza c'era tra celico e calciatore Un'enormità Cioè lui completamente da solo Non te Non te danno la possibilità De te ne il sorriso Guarda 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 Sì non è andato a vuoto Guarda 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 Sì non è andato a vuoto Là non c'è nessuno Guarda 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 ma è regà Eh si schiava Cioè potevi andare in vantaggio A fine primo tempo No non si può Te ritrovi psicologicamente sempre Ma il doveri fa tutto da capo In svantaggio Dal punto di vista mentale Seppur stai a pareggiare Bello Mamma cazzo Ma tu ti rendi conto Ma tu ti rendi conto sulla linea Cioè un gol fatto Ma tu guarda che cazzo ha piato Guarda Mamma mia ma che Io vorrei sapere che cazzo ha fatto pure quest'altro Pazzo Cazzo Sono passati otto angoli da quando abbiamo fatto l'ultimo cosa Stavo a pensare la stessa cosa Ma tranquillo che non la dico Buona Espina fallo Fallo cazzo Tira Perché bisogna passarla in mezzo Perché Con la porta a un metro No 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 Non ci credo Non ci credo Non ci credo Mamma che si sono magnati ragazzi Non ci credo Non ci credo Questi quelle mezze occasioni che si creano fanno danni Beh che buona Mamma mia Mamma mia Nel m***o peggiore di Abram Mamma mia Comunque tutto passa tutto da Tibbala Passa tutto da Tibbala Se non c'è pensa di Balla Passa tutto da Tibbala E ha detto che devi solo segnare No vabbè E ha detto che devi solo segnare punto No guarda Una palla incredibile Incredibile Cioè che cosa dobbiamo aspettare? Una comitata in faccia Chi si è appoggiato? Vabbè ho capito Cioè E vabbè una f*****o Fermi tutti che mentre si scaricava la batteria Aspetta Hanno mischiato un rigore alla Roma Ma bisognava di essere in area Sei dentro Perché mi sa che No è dentro Sta proprio al limite No è dentro Sta sulla linea e aria Il fallo è in dubbio Rigore Rigore Vuoi di trasformare Quello era appena il primo step Che ci devono mettere davanti al portiere Tanto d'ammelo Ok Tanto d'ammelo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo che lo sbagliava Lo sapevo che lo sbagliava Lo sapevo Guarda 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 A voto Palo Molto amico Mi sto c***o Dai che buona Vai che buona se lì Buona Vai fallo Ma che C***o Ragazzi Ma gliene ha tirato addosso Ma poi l'hai riuscita a prenderla Edo mannaggia Mannaggia Edo No No così no No così no Mamma mia Mamma mia ragazzi Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ancora 4 minuti così Vai Buona callo Vai Vai callo che tu ha Fallo callo Fallo callo Mamma che gli ha Parato qua Fermate un attimo Cioè gli ha fatto una parata clamorosa ragazzi Sì ma che è possibile Cioè con la mano te richiamo alta Mamma mia Mamma mia Dai Mi so c***o sotto Mamma mia Mi so c***o